Земфира, 11 яшь. Акыллы, максатлы, хыялы табип булу. Әле үк эргә-тирәлегеләрде дәвалау менән шөгыльләнә. Тәҗрибәләр үткәрә. Земфира әхирәте Фатиманы үзенең пациенты дип уйлай. Фатима 9 яшь. Шул кызыкай Земфираның әхирәте. Дөресрәге, уның пациенты. Шәфкать туташы булырга хыяллана. Әлегә кызлар һаулык хакында тапшырудың алып барышлары. Карайбыз. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Сәлам барыгызга ла. Һаумыгыз. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Нимә гынайһың ул? 16. Студияла нисә кеше? Утырып бурдарын. Камера һанайһың бит. Юк. 18, 19. Әллә хаташаһың инде. Ямагат, Фатима бат авырып китте. Һин авыру эзләп тик йөрисең инде. Һуң симптомдар шуга күрһәтә бит. Ниндәй симптом? Һанайһың. Йөрәк тибешең гадәти түгел. Шул. Мин бит тынысланырга маташам. Аңламайым. Нишләп тынысланырга? Земфира, мин камеранан куркам. Камеранан, бәлки оператордандыр. Юк, аңламайһың. Сыгыш яһаганда куркам камеранан. Мин һине дәвалайым, әхирәт. Барыга ла яхшы буласак. Нимә һанайның ул? Тынысланыр өсөн һанарга кушалар бит. 1, 2, 3. Мәктәптә. Контроль эштән куркаһыңмы? Такта янында аяғың калтыраймы? Уҫал уҡытыусыны күреү менән йөрәгең шәберәк тибә башлаймы? Уҫал ҡаҙ, эт йә әтәс күреп, өнһөҙ ҡалған мәлдәрең йыш буламы? Бар яуаптарға ла эйе тиһәң, был лайфхактар һинең өсөн. Тыңла, психолог Гөлнәзирә апай бары һинең өсөн шәп кәңәштәр еткерә. Һеҙ ул ҡурҡыуҙы йәнлек итеп күҙ алдына килтерегеҙ. Ниндәй төҫтә ул, ниндәй формала ул, һәм дә шуны айырым итеп күрегеҙ. Һәм дә ҡурҡҡан һайын ана шул йәнлекте итеп, айырым итеп күреп, мин һине күрҙем, булды, мин һинән ҡурҡмайым тип әйтергә кәрәк. Әгәр ҙә һеҙ ҡурҡып ҡыҫылһағыҙ, һеҙ мин ҡурҡам икән тип уйлайһығыҙ. Әгәр ҙә һеҙ уны айырым итеп күрәһегеҙ, һеҙ уны еңә алаһығыҙ. Һәм дә ныҡ ҡурҡҡан мәлдә ҡулығыҙҙы ныҡ итеп ҡыҫығыҙ. Ҡулығыҙҙы иғтибарығыҙҙы ҡулығыҙға йүнәлтегеҙ һәм дә бер нисә тын алығыҙ. Мына минең һымаҡ. Ибәрегеҙ. Тағын бер тапҡыр итымды сығарығыҙ. Мына шул күнегеү, ябай ғына күнегеү һеҙгә көс бирәсәк. Ҡурҡыуҙы еңер өсөн мин һеҙгә спорт менән шөғөлләнергә тәҡдим итәм. Волейбол, баскетбол, йүгереү, шундай спорт төрҙәре ҡыйыулыҡ кешегә бирә. Әммә һеҙ агрессив булырға тырышмағыҙ. Сөнки һеҙ агрессия менән йәшәһәгеҙ, һеҙ үҙегеҙгә ана шундай агрессив кешеләрҙе яҡынайтаһығыҙ. Кәрәкмәй, донъяны яратыр кәрәк, үҙегеҙҙе яратыр кәрәк, һәм дә ҡурҡмаҫҡа кәрәк. Ҡыйыу кеше булырға теләйһегеҙ икән, һеҙ үҙегеҙгә маҡсаттар ҡуйығыҙ. Шул маҡсат менән ҡайнап йәшәгеҙ. Иртәнсәк уянғанда күҙ алдығыҙға килтерегеҙ. Һәм дә көн һайын ебәрегеҙ шул маҡсатығыҙға үҙегеҙҙең иғтибарығыҙҙы. Земфира, мин камеранан ҡурҡам. Һин нимәнән ҡурҡаһың? Нимә мин? Нимәнән ҡурҡаһың? Бер нәмәнән дә ҡурҡмайым. Теш табибынан? Теш табибынан әҙерәк ҡурҡам. Мин дә ҡурҡам шул. Әйҙә унан бергәләп ҡурҡайыҡ. Әйҙә, күңелерәк булыр. Ҡурҡыу ҙа кәмей.
Кәңәш. Куркуды бөтөрөр өсөн тағы бер шәп ысул бар. Һүрәт төшерегез, бәйләгез, сигеү эше менән булышыгыз, балта, сүкеш тотып, өйдә кәрәкле әйбер эшләгез. Иң мөһиме, ул шөгыль күңелегезгә акчаһын. Буш тормагыз. Үзе рәссам, үзе психолог. Раушания апайды тыңлайык. Безнең студиябызга күп балалар килә. Без балалар менән төрле эшләр менән монда шөгыльләнәбез. Һүрәт төшерәбез, шулай кул эшләре менән шөгыльләнәбез. Кул эшләре төрле мендәрдәр, декоративный тегәбез, уенсыктар. Бында балалар киләләр күпселегендә ял итәргә. Чөнки мәктәп программаһы бик авыр бит инде. Һәм балалар күпселегендә әйтәләр, Рушания Махмутовна без сезгә ял итәргә киләбез дип әйтәләр. Күпселегендә балалар киләләр, кара буяу белән һүрәт төшерә башлайлар. Мин аларга әйтәм, кара буяу белән төшерергә кирәкмәй. Ниндәй тормыш матур, карагыз ниндәй матур төрле төстә буяулар бар. Матур яхшы буяулар менән буярга тырышыгыз. Кара төс менән буямайык дип әйтәбез. Юктан гына бала кара буяу белән төшермәй. Оның исендә, күңелендә ниндәйдер проблема ята. Кыздар, малайдар, рәсемдәрегез дә, күңел дөньягыз да шау-сагау төстәрдән генә торһын. Так, йөрәгең тигез тибә. Тир бәреп сыкмаган. Әйе, әнимә? Аяк, кулдарың да калтырамай. Шунан, нимә әйткең килә, Земфира? Әйт. Әйтәйемме? Әйт. Фатима, һин симулянт. Кем? Камеранан сыгыштардан курккан кешегә охшамаганһың. Симптомдар тап килмәй. Шунан, һин сирле түгел. Әллә шәбәйдем микән? Кыздар, егеттәр, һеҙгә һорауым бар. Һеҙ нимәнән куркаһығыҙ һәм куркмаҫ өсөн нимә эшләргә кәрәк? Мин контроль эштән һәм әдәстән куркам. Мин куркам ошондай эттәрҙе. Уларҙы күргәс, ҡулдарым ҡалтырай башлай. Мин больницаға барғанда, мин врачтардан куркам. Сөнки уларҙың ошондай шприцтары бар. Мин ҡараңғынан куркам. Мин ҙур атаҡаҙан куркам. Сөнки улар соҡой нығытып. Ауылда ҙур үрмәкселәр йөрөй. Мин шуларҙан куркам. Ошолар. Мин эттәрҙән куркам. Куркмаҫ өсөн ҡымыҙ эсергә кәрәк һәм ҡоро ташарға кәрәк. Алма ашарға кәрәк. Бутҡа алма. Күп аш ашарға кәрәк. Йондоҙло пациент. Бала саҡта мин тәрән һыуҙан ҡурҡа торайым. Иҫләйем тигән буревестник тигән бассейнда беҙ шөғөлләнә торғайныҡ бәләкәй саҡта, 2-3 класс тирәһендә. Шунан барып мәктәптән беҙгә секция астылар. Апай өйрәткән була инде, шулай. Анда бер яғы балалар өсөн һай ғына. Балаларға шулай ғына. Мин 10 йәшлек малайға шулай ғына инде. Тәрән яғы 4 метр самаһы. Шул беҙ теге тәрән яҡҡа ипләп кенә килә ята, тегендә теге һыу аҫтына еткән һайын, төшкән һайын күренә бит инде. Ҡап-ҡараңғы булып күренә. Шуға мин ныҡ ҡурҡа торғайным заманында. Публиканан ҡурҡа торғайным. Менә публикаға сығырға ҡурҡа торғайным. Шиғыр һөйләргә минең өсөн бик ҡыйын булды. Әммә мин шуны сәхнә аша, ипләп кенә сәхнә аша, бейгән һайын ул ҡаса барды. Хәҙер инде мин ҡурҡмайым. Менә шундай тәҡдимем, кем теге кеше алдында үҙен теге һөйләп, яки теге йырлап, шиғыр һөйләп, былай ғына һөйләй алмай икән, күберәк эшләргә шуны. Әлбиттә, ҡыйыныраҡ була. Беренсе аҙымдарың теге ытмағы итеп тораһың. Аҙаҡтан инде өйрәнеп китәһең.
Хөрмәтле телевизор караусылар, һәр төрле куркауды еңеп дәвалап була. Сирегезне яшермәгез, вакытында дәваланыгыз. Иң мөһиме безнең тапшыруыбызны карагыз, чөнки ул дәвалау сыйфатына ия. Ысынмыни? Ысын, бәйләнештә булайык. Сәламәт бул.